Внимание! Говорит Москва. Сегодня в 4 часа утра, без объявления войны, германские войска напали на нашу страну. 1942-ча шера цхьоалагӀча товбетта сийлахь боккха тӀом МагӀалбике хьачубаьннаб. Ӏилманхоша хьаяхачох, из лаьттаб 28-гӀа товбетта кхаччалца. ЦӀен эскаре дӀабаха цу тӀема юкъе дакъа лоацаш 17 000 гӀалгӀай къаман саг хиннав. Иштта кӀал бахаш бола нах, тыловикаш болча гӀодонкъостал лоаттадеш хиннаб Совет Арми. Тахан боккхагӀчар хьадувц цига хинна дола гӀулакх мишта хиннад. 1942-ча шера сийлахь боккха тӀом Къулбаседа Кавказе хьачубаьннаб. Къаьстта дукхагӀа даькъе МагӀалбике хиннаб из. Немцочо керте шийна оттадаь декхар хиннад Бакур а, МагӀалбикар а, Грознер а нефтяной отрасль хьалаца. Цун кхетам хиннаб, уж моттигаш ший кара хуле, дӀахо Москве дӀаваха атта шийна хургдолга. В 42-м году хьатӀабера из тӀом. В 42-м году хьатӀабера, хьатӀабеначул тӀехьагӀа бирса а бера хьатӀа, бирса. Ше вола гӀалгӀа цу гонахьа мел яхача юрта аре мел волаш вола саг орцагӀваьнна, окопаш йоахаш, царна эшаш мел дола хӀама дӀадаккхош, новкъосталаш деш, царна, дукха из тӀом тӀехьашкабаьнна юхабаьлар цӀа. ЦӀаькха юха тӀабера из. ЦӀаькха юха тӀабеча, геттара хьалтӀабаьнна Ачалкхе геттара, вай Ачалкхе хьачукхаьчараш. Ачалкхе цига дӀа, дӀа, цига МагӀалбике, цига гонахьа мел яхача юрта мел волаш вола гӀалгӀа царна новкъостал деш, бежан дувш, устагӀа бувш, ялчо йиа хӀама хьош, ше дола хӀама цар царна хьалеладир, из тӀом цига мел латтача хана. Из юха тӀом тӀехьашкабаьнна дӀабахар, тӀаккха кхузткъалагӀча тӀабаьхкача хана. Отступить дир цар, цул тӀехьагӀа вай моттиг хьалаьца, вай Ӏохайша, уж дӀабахар. ТӀехьашкабаьнна. МагӀалбике цу заман чухь Ӏочуийза дукха совет эскар хиннад. Уж цу тӀема тӀа дакъа лоацаш дукха вай къаман нах хиннаб. Къаьстта цӀагӀа бисача наха эпсарашта мел эша хӀама лоаттадаьд, шоай фусам, даар, дувхар кхоачадеш. Цу юкъе тӀем тӀара хьатӀабаьхка вай кагий нах бар царца, вай кагий нах. ТӀем тӀара. Укхаза кӀал мел вар царна эшаш долча хӀаман йоккха топ дӀахьош, окоп хьайоаккхаш, царна новкъостал деш, хьалха болаш, тӀехьа болаш, моттигаш дӀахьокхаш, ше вола зӀамига саг. Цига цу юрта бараш бола нах, боккхагӀа бараш. Арахьара укх гонахьа мел уллача юртара дӀатӀабаха, новкъостал деш. Царна эшаш дола хӀама дӀадарах салташта. Вай бараш духьал салтий ма барий, вай бараш царна духьал латташ. Цига тӀом, чӀоагӀа тӀом барий, чӀоагӀа тӀом. Со се муц самолёт хьалтӀаваьнна, цу тӀа дӀа Ӏочубоалаш болча Ӏоешац. ЦаӀ да вай Перекрёстке ессар, цаӀ цига яр, цаӀ хьал шочча. Вай доаза къаьстта кхо самолёт йохийра цига. ТӀамаш деш хьайдай, тӀамаш дир, моттигаш йохийра. Вай вокзалера мукомольни заводе цу чу нах боабир, Ӏочуйитта бомбаш. Наьсаре нах боабир. ДӀа вай юрт-юртте Ахьмад яхаш вар, Ахьмад воӀ Сайд яхаш. Цунна герз деттадалар, цхьа саг ва вийца цига. Укх юрта, Эхши-Юрта. ДӀа Ӏочубоалаш болча тӀехьашка самолёт цаӀ йохаяь Ӏочуера. Иштта из болх бар, цу тӀема баьр, МагӀалбике, в основном МагӀалбике ма лаьттар из тӀом. ХӀаьта къам цхьабарт хинна духьал оттар бахьан долаш, моастагӀчун аьттув баьннабац ший дагалаьтта уйла, нигат чакхдаккха. ВоккхагӀчар хьадувцачох, МагӀалбике лаьтта тӀом бирса хинна бале а, бакъда къамо ший са а, дегӀ а кхоачадеш дакъа лаьцад эскарца, шоай мехкара моастагӀа аравоаккхаш. Деррига дакъа МагӀалбике хьатӀабувлаш, хьатӀа ца боагӀаш, цкъа хьалха юха тӀехьашка баьха бараш, хьатӀа ца боагӀаш, хьатӀабаьнна Ачалкхе хьачубаьхкараш, хьа шозлагӀа баьхкача хана. Юха цигара юха тӀехьашка баьхараш. Цигара тӀехьашка баьха. Юха дӀабаьлаш, кхозлагӀа юха тӀабаьхкача хана совсем цар хӀама талха-талха, ийша-ийша дӀавахар-кх немций. ХӀара къам дунен тӀа довзийтар да цун тархьат, мотт, Ӏадат, низам. МоллагӀа долча къаман керттера латт уж хӀамаш. Хьаькъал долча саго кхетаду цу хӀаманца хоттаденна долга дунен тӀара вахар. ХӀаьта къаман тархьат, мотт, Ӏадат дохадарца дӀадоал цун вахар, из къам дунен тӀа довзар. 1944-ча шера 29-ча нажганцхой бетта Сталина амар ду гӀалгӀай, нохчий къам мехка даккха аьнна. Из болх дӀабахь цо декхар тӀадилла Лаврентий Берияна. 23-ча саькар бетта из хьалвоах Къулбаседа Кавказе. Цун тӀахьожамца дӀахьо цар ши къам мехка доаккхаш бола болх. Из болх чакхбаккха аьнна цо ха оттаю 23-гӀа сакар бетта дӀайолаяь, 5-ча мутхьал бетта кхаччалца. Дукха эскар Ӏочуузаш болх хул даькъасте бодаш, шоашта оттадаь декхара кийчам беш. 23-ча сакар бетта бийсан 2 сахьат даьлча, берий хьалвоагӀа Шолжа гӀалта. Цунна тӀахьожамца Ӏуйрийна 5 сахьат даьлча, е зӀамига, е воккха саг кхоаца ца веш, нах вӀашагӀтохаш, гулбеш болх дӀаболабу эпсараш. Ӏуйрийна дувцаш хабараш дарий, салтий сенна баьхкаб, хьачубаьхка салтий, вай вӀаьхий вар вола саг болча офицераш, уж божаш сайца подряд наха шоай салтий дӀачубаьнна бар. Кхоккха виъ саг далаш цӀагӀа. Сона дагадоагӀаш, тха цӀагӀа ваьгӀараш виъ офицер вар, виъ. Тха цӀагӀа ваьгӀараш, тха совлен латташ цӀа дар. Иштта юрта болх беш саг волча дӀачубаьнна бар. Ӏуйрийна 6 сахьат даьлча, уж салтий болча хана цар фу леладу, мала фуд ховш дацар, дӀа-хьа ухаш, хьалха ухаш лелийна мара, хабараш дувцар мара. 6 сахьат Ӏуйрийна даьлча, масса долча цӀеношта цӀагӀа чубахараш, шоаш хьаварсагӀа болаш хьатӀабаьхкараш хьатӀаухаш, ше вар совещани Ӏодахка дезаш аьнна, клубе, маьждиге, ара доаллаш долча, хьа нах хьавӀашагӀтехьа ишколаш чу. Ше вола саг хьагулвир, Экажкъонгий-Юртара бараш. Наьха юртара бараш иштта дӀагулбаьхана бар. Кхычар бараш. Цига объявить дир хьалтӀабаьнна цар. 15 шу мел даьнна вар вола саг, 15 шералца чухьнахьа вар гутар, 15 шу даьннар дӀавугар. Цига цар объявить дир, дӀадохийта шо арадаьха. Совдола хӀама ма леладе, пайда доаца къамаьлаш ма де, ший йола моттиг дӀалаьца а е, во баь латт шо, дӀадаха деза шо. ТӀаккха цхьацца ден къамаьлаш де белча, кхы дукха къамаьл дайтанзар. Лакхе тӀера ӀотӀаоттадаь, хьалтӀаяха латтача автоматаш, маьждиге а даьхка, ишколе а ший бараш подготовить даь, шоай нагахьа санна в случае чего хӀама эккхе аьнна хинна хургдар цар. Кхы дӀа-хьа лата а теха, къовсам боацаш нах, цар яхачунга ла а дийгӀа, бохавир, аз тха да цу бус велар. Уж нах арабоахаш бус велар тха да, сахьат бийсан даьлча. Тхо долча хьачубаьхка, цун шичи бар, Ӏаьржа-Юртара Шахьбот вар, да, вай молла да. Цига вӀашка аз дойтуш, шу дахаш ваьха Ахьмад яхар вар, шичи бараш. Тха цига, тха даь-веший воӀ Салим-Гири вар, уж дӀабигар цига. Со а Ӏобигар цар цига. Да венна волаш, цӀагӀа волаш а. ТӀаккха дӀа а ца доалийташ, хьавӀашагӀкхийтар цига. Кхы Ӏобига тха даь шича галашкара вар из, Тета Исип воӀ. Цо хьахетта къамаьл дергдар аз, йистхургва со аьнна. ЦӀагӀа тӀа къамаьл дар, са шича а ва, венна уллаш а ва, со из волча хьавена а вар, болх бар моттигера, фу йоах цо аьнна, тӀаккха дӀа тӀера офицераш цо кхыдар дувца ботташ, гӀариккхар ара, автомат кхессар. Цхьа ши теха дӀа наха еттац цар, прекратить разговор аьнна. ТӀаккха иштта йоах ва, иштта йоах ва аьнна, объяснить дир цар царна. Из дича виъ саг хьалхьачуохийта дӀаволлийта шоай коа аьнна. Хьачувайта виъ саг, из тха да тха коа юкъе долаш ларбача дӀавелар. Из дӀа а велла, арадаьхар тхо. Арадоахача дийнахьа Ӏуйрийна гӀайтта отаза бар нах. Кхо салтий чубувлача хана. ТӀаккха дийша даьдар тхо. Дийша даьдар, чирча, цӀоьхача чирча барзкъалгашца. Тхо аракхийсар. Мишен тхийсар. ТӀаккха даь-нана мотт уллар. Из хьаэцаш, эцаш ца хилча, хала Даьла бац из араяьккха, из мишен тӀаяккхар. ТӀаккха дай, тӀера дай хьалха, дехьа, ши дехьа дӀагулбе, собрани я аьнна. Маьждиге кошка чу а бехка, вар дакъа чу бехка бар, шоаш духьал отта, духьал бан боацаш. Мишен тӀакхийсар, хоза хетта, дика хетта, цхьа хӀама хьа ца эцаш. Дийша даш тӀа тӀадувхаш, тхоашта тӀехьа барзкъалгашца. Тхо, тха эггара воккхагӀа воша вар Муса яхаш. Цул зӀамагӀа вар Мухьмад. Со вар, сол зӀамагӀа вар Мовлан яхаш. Виъ ва тхо. виъ даь-нана е нана е. Тхо машен тӀа кхийсар. ТӀаккха до чубоалаш етт ба, тха тӀаккха тӀера машен тӀара айккха тха нанас. Етт маца лебба аьлар, чу мичахьа доагӀа хац Ӏа. Етт дегӀа етт дӀахийцар. Укхаза кора баьнна из етт, урс наькъа баьраш, машен тӀа а белхаш, Ӏехаш. Машен аластар, мича отт хац тхона. Етт чу бетар. Ну, цар дига хета, берсар дига хиннад. Берсар дай железный вокзалца площаде ара а баьхаб нах. Деррига ариза нах латт. Шоай тӀа бийшаш дай берзан, ай де февраль бетта. Цу тӀа цхьан дийнахьа лаьттар, ди бист даьккхар, цига латт лелаш. ТӀаккха вагонаш хьатӀалаьхка, из вагон шорал ардаш ийрча хьатӀадаьхкар, тӀехьа-тӀехьа ма тӀехьа, хьа ма тӀехьа хьалаьхкар. Жаму. Цига цхьа нар долаш яр, цхьа лакхе ши нар долаш яр, нараш. ТӀаккха юкъе буржуке пишкаш я, из пишка латт. Кхы хӀама яц чу, шуьш тӀадувхаш барзкъаш, тӀадувхаш хӀама цу дӀахийшар нах дехьа беш. Ах, тӀехьа цу тӀехьа дехьа, тӀехьа хьакхийтар тха да тхо. ТӀакхаьчар боккха бала а, хало а хинна яле а, шоай денала, эздела а гӀулакха ца бохаш хиннаб гӀалгӀай. Хьожабала никъ гаьна а, шийла а, моцал а, хало а йолаш хинна бале а, вай къаман кегий нах шоай денал керттера оттадаь, кхалнаха, берашта, боккхагӀчарна гӀо-новкъостал деш хиннаб. Из эздел доха ца де, дукхагӀбараш тайп-тайпара лазараш хулаш наькъах байнаб. Из бийса шортта яьккхар наха. Ӏадилла лоа доацаш, екъа латташ ха яр из. Цу бус лоа дилар 20 сантиметр лакхал долаш. Ше вола саг тӀаювха хӀамаш фер вайна ма хой вай гӀалгӀай баьчка. Маьчий бӀарг йоацаш, бушар хьалтӀаювха нахага. Цу ара бийса а яьккха, цу шортта чу Ӏуйранна машенаш хьатӀаяьхка, дӀа а дигай вокзале. Берзан болаш, когаш берзан долаш, тӀаювха хӀама йоацаш, пасташ тӀаювхаш, маьчаш тӀаювхаш, ботинка йолаш, икка йолаш саг вацар цу юкъе, нагахь бӀаьннена юкъе цаӀ веце. Йиъ-йиъ, пхи-пхи семья тоӀаяь дӀачуелла вагона чу. Вагонаш цу дийнахьа декъала тӀехьа дӀайолаенна дӀадигар тхо. ДӀадолхаш, яа хӀама хьаийца, ца эцаш, яа хӀама фер хьаэца. Нах хӀама йоацаш, яьссача вагонаш йоацаш, цӀи йолаш, бергаш делхаш, кхалнах белхаш, моттиг йоацаш, йиъ-йиъ, пхи-пхи, йиъ-йиъ семья, тха вагонаш пхи семья йоалар, йоккха вагон яр из. Тхо чудаьхкача вагона чу. ДӀадигар, 18 ден, 18 бус дахар тхо, 22 ден даха, иха нах бар цига. 22 ден тхо Кустанайской области Ӏодаьхар. Яа йоацаш, мала йоацаш, поезд сецача метте Ӏолилхе цигара кӀад дай, да, 12 яле, Ӏоежа вола хӀама яле, дахча гаьй, буржуйка яхаш, цхьа пишка гер латташ. Цу яхци бер фу кийчдергдац, цу кийчде велча, хьо кхыдола хӀама хилча, кхыдола хӀама яцар. Кегий нах Ӏолелхаш дӀа а ухаш, хьа а кхоачаш хӀамаш. Хала, иштта лаца леш, веннар Ӏо а кхоачаш, наькъа ба а байра нах. Тха эшелонца шиъ-кхоъ саг ваьккхар Ӏа Куйбышеве. Ба а бе, дакъа яхар цу лай тӀа а дохкаш. Цхьацца ераш чу пишкаш йолаш хинна яле а, дукхагӀъяраш шийла хиннай. Бакъда ерригаш а хӀама даа е ший гӀулакх даккха йиш йолаш хиннаяц. ХӀана аьлча, къонача а, боккхача наха хало хиннад шоай дегӀа хьашт кхоачашде, гӀалгӀай эздел дохаде. Уж шоайла гӀулакха ца бохаш, гӀо-новкъостал лоаттадеш дӀабахаб гӀалгӀай кхыча мехка. ХӀаьта казахий мехка Ӏокхаьчача, кӀезига-дукха садаккха аьттув хиннаб наьха. Уж дӀай-хьабига шо шоай метте духьалбаьхка Аьшканаькъа тӀа кӀалхара нах хиннаб. Цар уж юртбоахам, ишколашка, иштта кхыйолча метте дӀай-хьабигаб. Цигача баха, Ӏобувша а моттиг йоацаш дукха баьхаб нах. Цул тӀехьагӀа лаьтта тувлаш йоахаш, иштта аргӀа чатараш еш, Ӏохувш болабеннаб гӀалгӀай. Цул тӀехьагӀа Кустанайской области, Карбанский район яхача метте дӀадигар тхо, Бускули Ӏодаьха. Цу бус Ӏодаьха хьаяхка латташ солураш яр, ча тӀа уллаш, шоаш доахкаш. Солураш. Нах тӀера а баьха, тӀаховш баьха. Тхо 30 километр дӀадигар, бераш делхаш, бераш даа дайна яхаш, солураш чалг ба кӀалхулаш хӀама йоацаш, гӀаш боккха бараш, ког берзан бале, тӀера хӀама еха яле, тӀехуш хьайха ма яцар. Из 30 километр дӀа а дигар, цу бус клубе дӀачудехкар. Клубе, йоккхача клубе, йоккха клуб яр цу районе. Цу юрта Михайловск яхаш яр. КӀезига хьал дар, низ бар, цу Ӏуйра наьха квартираш дӀачубаьлар, дӀачубутараш, диза дӀачутараш. Низ боацараш кӀалвисар цига юха цхьаькха бийса яккха, цхьаькха бийса яккха, цу чу виса-виса. Цу чу цхьабола ла а леш, бераш. Цу шелалах. Болх хилар тӀаккха бисараш цу определить даь, кхычахьа. ДӀа гӀазкхий чӀоагӀа болчар чубутацар нах дӀачу. ЧӀоагӀа болчар. Нах боабеш, нах бераш, нах буаш лелаш Ӏобаьхка. Я, из хабараш кӀал дийца хиннадар цига дакъа. Цар чубита дагацар нах. Низ дӀачутараш, дӀачубалар дӀачу, дӀачубахар. ТӀаккха цига саханчул тӀехьагӀа юха бисараш шоллагӀча дийнахьа. ДӀачу хьачубаьнна. Иштта хало хилар цига, яа хӀама йоацаш, хӀуд хьайна ма хьога дӀаяхьа а ца хилча, цӀагӀа яа а ца хилча, тӀаювхаш хӀама, йӀайха хӀама ца хилча, дӀаараваьнна дӀаваха. Из хало наха эзар, бӀаьсти яллалца. ТӀаккха дӀабалха ара аьрча чуваьнна, цхьацца хӀамаш хьадаь, балха водар, балха а ваха совхозе, колхоз йолча колхозе. Доахан цига яа-дар леладеш дукха. Цига шершашта дӀа цхьан арара йол хьачукхухьаш, йол хьокхаш, ахка бӀаьсти яьнначул тӀехьагӀа, аргӀаш деш, цхьацца бараш аравала дӀаваха йиш йолаш волча сага колхоза тӀа, совхоза тӀа белхаш дайтар. Цига белхаш, бийсан дийнахьа балха боахкаш. Бала ца леш висар висар, веннар дӀавеллар, таро йоацаш нах моцал дукха байра, дукха. Наькъа тӀа 18 ден, 18 бусен юкъ бахар нах. Сацача вагонаш чу да, дӀачулахке тупике, ди бийса доаккха, ши ди, ши бийса доаккха цига латташ. ТӀаккха тӀера нах ам боахий, дӀакхаьча-кхаьчача. Абоахаш бола нах, гаьна буге хац, гарга буге хац, дӀадижа солозаш я, шерча, говраш, тӀогӀаш берзан тӀера цар цӀогӀа цига гӀолла бӀаргабайра. Ӏай. Иштта абоахаш, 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 18 ден, 18 бусен юкъ дахаб нах. ХӀаьта тхо мича даьхад хац сона, тӀехьа хайра сона мича даьхад. Петропавловске даьхад тхо. ДӀадига де, а даьш, тӀакхаьча ишколе чудаьхкар, ишколе чудаьхкар шин-кхаь дийнахьа. Цул тӀехьагӀа по квартире дӀачухьачадаьлар. ДӀачухьачадаьлча, кхетал дахча дац, хьалъюза цӀи яц, хьалъяь сискал яц, кӀалбала мотт юргӀабац, дӀа хӀама дац. Яха. ТӀаккха тхо дӀачудаьнна цар. Иштта дар из наькъа цар даьха. Укхаза дӀачувоалаш никъ я, из никъ дӀайолале сразу буран чутох. Ара хьаеллаш. Мотт уллаш, кӀалбала мотт бац, тӀабала юргӀабац. Уллаш даь-нана я мотт. Цу тапарга ил дахаш тхо. Хьалъюза цӀи яц, сискал яц тхога. ТӀаккха кӀаьнки, марсеш дараш гӀазкхий. Хьачубоалар, уж дӀачубоалар. Ши цӀалг мара дацар. Цу хана Ӏаьдал дацар. Ӏаьдал ва дар, хӀанз участковый оал, цу хана комендант оалар. Из комендант, юртда председатель сельский совет, уж шиъ дар Ӏаьдал. Судья уж бар, прокурор, результат уж бар. Хьабаьрра хьажа, царех саго 20 лет тӀа дӀатохавар ва хьа ма ха яцар хьона. Ха иштта нах яьккха. А иштта даьккхар, а даьккхача, цхьа гӀалгӀа мичав хац, цхьа саг мичав хац тхона. Тхона а хац, наха а хац. Йо, бӀаьсти яьлча, из дӀаарабаьлча, тӀах гучабаьлар тхона цхьацца, валлахӀи. Морос Эка яхаш вар, Кассин яха. Вот юрта уж бахаш. ХӀанз цар дезал ма саг юрта вац царех. Из цхьацца гучадаьлар тхона. ТӀаккха лаьтташ хьаделлар наха. Тхона иштта ши лаьтта Ӏоделла вӀашагӀкхийтта. Ӏоделча, тӀаккха фу дир, еррига мисал сома а болаш, иштта тӀера бӀай хьалбоаккхаш, Хьааьккхай. 400 оболонаш пенаш цох хьалдотташ. Цу бӀаь пенаш хьалдетта, тӀаккха ер ма пенаш кӀезига лакхе айбаь, екъал орсташ иштта тӀолла дӀабиллар, хьамилча хьатӀаяьхка, гаьнаш тӀа а теха, 2 метр, 3 метр лаьтта гӀор юра. ТӀаккха цу лаьтта тхов тӀа, мел лаьтта даккха деза цу тхов тӀа. ГӀор йоацаш. Из лаьтта а тассаш, из болх бе. Ай, шер нах, венна саг дӀаволла хьаулва хьаотта саг вацар. Каш даккха этташ 2 метр, 3 метр лаьтта гӀор йоаллар. Ай. Да, тӀехьа да из нах худур эр. Ахки даьккхе, лакха хӀама чу а оттадур белгал и. Ховдалаш. ХӀанз цигача дӀаяьр тха дена. Хьаулва саг воацаш. ДӀаяьр саг воацаш. Цу ший воӀ дӀайийлаш дӀаихь. ДӀадода юрт дац, дӀадахьа хӀама дац. ДӀадода мерчи дац. Ший тӀехьаш кочац. Ха иштта яьккхар нах. Мел хало, моцал хинна яле, шоай дин параз, дай хоза Ӏадат ларадеш хиннаб гӀалгӀай, шоайла хьерчалуш, кӀалвисачоа гӀо деш, Даьла хьоахавара сутара болаш. Барт керттера дола гӀулакх хиннад цар. ХӀана аьлча, къаман низ цхьоагӀо йолга кхетам хилар бахьан долаш, моллагӀа замангахь хало тӀаеча даха дисад вай къам. Цу хьалхарча шерашкахь бера деша дӀаэца дагацар цар, цу Ӏодахача шера. ШоллагӀча шера бераш дӀаийцар бе ишколе, дӀачудитар бераш. Цу шера бера деша дӀахиннадар хьалхарча шера. 25 шу саг йора юртара юрта вахача сага. Юртара кхыча юрта дӀавахача сага 25 шу йора. ХӀанзчул дукхагӀа безамех тӀерагӀа бар нах цига. ХӀанзчул дукхагӀа. Ер сискал еце, тӀадувха барзкъа деце, саг веннача хьа беррига цу юрта вахаш болвар ара а ваьле, каш хьадаккха хала ма дарий цига хьалха замангахь. Шин дийнахьа, кхаь дийнахьа мара даьккха доккха лацар каш хьа. ГӀура а даь, лоам дӀалаттацар лаьттах. Лаьтташ. Лайла Ӏочубехкаш, лайла дакъий, бӀаьстага даьха дӀаволла саг воацаш дукха бар. Лайла Ӏочубехкаш нах. Таро йоацаш саго кӀезига хьавӀашагӀдаьккхе, саг дӀаволлар, дӀатӀадолла мерчи дацар. Галеш тӀадехкаш, гали корташ доккха хӀама долаш, дӀа меттас деш, кицеш Ӏодахьачо, из дӀахьалуш, из тӀахьош де волаш, иштта нах дӀа а бехкаш. Зикре, зерате дӀааравала тацар саг, ламаз дайтацар, ламаз деш воаллар хьалаьцачоа, ялх бутт, кхо бутт беш, ялх бутт беш, суннат беш йора. Ламаз ма де йоахар, вӀашагӀ ма детта де йоахар. Йоалаяр вӀаший барт а бахе, Далла, урду вай хьо, вай телаш дале, Далла цар урду дамаш дар сагага. Иштта кегийча нахага саг шоайла барт а бахе, вӀашагӀкхийтте нах, зоахалол хьа а дий гаргарча наха. ЙоӀ йолчо, йоалаечар шоайла барт а бахе. Саг хьайоалайора, йолчо сискал Ӏооттайора, кӀезига дола хӀамаш вӀаштӀехьадаьлча, йоацачо, дӀа а вахе, цунна эшаш дола гӀулакх дий, саг хьайоалае чубоагӀар. Из хӀама Ӏооттадаь царна, е хӀама хьае вӀаштӀехьадолаш ха яздар, диъ-пхи шу даллалца. Таханара ханага вай хьежачул тӀехьагӀа паргӀато я вай гер. Амма бакъда вай дай хало Ӏийша нах ба. Из бахьан долаш къаьстта кхувш йоагӀача тӀехьено дицдалийта мегаргдац ший хӀама, хоза гӀулакх, эздел, денал, динца долаш дола гӀулакх. ТӀадувхаш дола барзкъа тиша дар. ХӀамаш тийхка, иштта ма хулар вайнаьха, бамаш бар, гӀирс бацар тӀабух, хӀама яцар тӀаювха. Цхьа учитель цхьа собрани я, из латташ, собрани дийхар, со цига ваха, тха вацар, да-нана мишта дар тха цу хана. 47-м году да дӀаваьлар тха, 45-м году нана дӀаяьлар. ТӀаккха собрани воагӀар, тха воккхагӀа воша вар со собрани воагӀар. ТӀаккха йоккха собрани дӀаэтта, учителас аьлар: «Хьажал, аьлар, вай укхаза кӀалхара бахаш бола нах, аьлар, шортта даа долаш, тӀадувха долаш болаш бола нах, дий хьона, бӀеха е, вӀалла хӀама ютташ е, биркъе лела, аьлар, ер гой шоана, аьлар, хьа а ваьккха, со хьаюкъера хьа а ваьккха. Хьал, аьлар, укхунна тӀадувха барзкъаш. Тиша барзкъаш да уж, аьлар. Ну, цӀена да уж, аьлар. Дитта цӀена да уж, аьлар. Форма цӀена да уж, аьлар. Хоза лелаш ба ераш, аьлар. Ераш мо вай хоза хӀана хилча, шоай нахах бехк баьккхар цар. цу учителас. Даьла къона, учителас Дала хьакхалла, тхо переселенцаш ма дарий тхо, дий хьона. Тхона низ беш, хӀана аьлча, тхоца во болаш ма дар цар. Хьехара, дий хьона, дукха тхона, дукха, хӀана аьлча, вайнаьха мотт, гӀазкхашца, гӀазкхий мотт, гӀалгӀаша дика шаьра бувцар казахаша бувцачул. Тхоца чӀоагӀа, дий хьона, хьехара дикагӀа ма бар уж. Обращени дикагӀа ма яр, тхо къахеташ бар-кх уж. Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, шийна тӀехьа атта йоацаш хало яхац аьннад бусалба сагага. Къаьстта гӀалгӀай къам хьаийцачул тӀехьагӀа масал долаш хьадис да из. 13 шера мехка баьха, хало Ӏешаш бола наха боккха ха хиннаб 1957-гӀча шера Никита Хрущевга доал кхаьчача цо даь дола Ӏамар. Мехка баьхаш бола наха бакълуш шоай мехка цӀабахка. Цу керттера кхайкарал ду Сталина мехка баьха нах бехк боацаш баьха хилар. Уж деррига къамаш шоай мехка цӀадахийта дезаш хилар. Цар бакъо меттаоттае, иштта мохк хиннача беса хьакхолла безаш хилар. Бакъда нах тешаш хиннабац из иштта да аьлча. ХӀана аьлча 13 шера мехка баьха багӀача наха хало хиннад цу Ӏамара теша. Даьла къахетамца 1957-гӀча шера из бакъо котъяьннай, наха цӀабахка бакъо еннай, уж цӀагӀа болабеннаб. Хрущев цхьа паргӀата баьхар, нах дӀа-хьа баха, бакъо елар. Бахар, чувеллар араваккха, арабаьхар нах. Никъ гӀерташ сага мара ялта гацар из бакъо. КӀезига хьалдолчар хьаелар уж. Лелалуш волчо хьалха. Уж хьалкхаьча, из бакъо елаш бола нах хьалцӀакхаьчача, укхазара юха кхийлар цхьабараш. Укхазара юха. Тхона тхоашта хьалха хьаензар бакъо харцарийча. ШозлагӀа бакъо тхона елар хьа, тхо саго юха даганзар. Тхо цӀакхаьча, хӀанз укх метте дӀа-хьа хайшар. 56-го цу указ тӀа о возвращении на родину. Цига дӀаккха цӀагӀа болабелар нах. ЦӀенош дохкал сабар де, аьлар, дек, якъун де дац, аьлар цхьан дийнахьа. Тхона юхе вахар цхьа нохчо Ата яхаш. Хьавел, аьлар, хьаве. ЦӀенош уж дан, аьлар, хьай безам бар де да, аьлар. Къул а аьлар, аьлар. ЦӀа Ил сатасса бар цӀабахка. ЦӀабоагӀаш тавар нагахь чу вахча цӀабаьхкар. Дина гӀулакхагахь вай диллача, денал керттера латташ дола хӀама да дина дийсса. ХӀана аьлча тӀехьа денал долаш вола саго мара хӀама сатохац. МаллагӀа хало тӀаэцача, маллагӀа хӀама ший нийса долча сатоха аьнна, сабар а, иман а тоъ цунна. ТӀаккха цунна нийсса уйла ю цу хӀаманга, малагӀча оагӀорахьа из хӀама дӀадерзаде йиш я, малагӀа цунах пайда ба шийна, малагӀа зе да. Из бахьан долаш гӀалгӀай къам къаьстта деналах диза хиннад массахана. Вайна дукха халонаш бӀаргаяйнай, къаьстта мехка бахар а, иштта тӀехьа тӀайоагӀача хана цхьацца хатараш нийсдалар а. ХӀаьта доха ца дохаш, дикача оагӀорахьа хӀама дӀахьош, Россе паччахьалкхе кхыйола регионашта нийсса дӀадаха хьажад вай. Дала тӀехьа тӀайоагӀача хана чухь иштта дӀадаха низ лолба вай. Къаьстта кегийрхошка дехаргдар оаха вай даьшкара масал эцар. Тахан латташ йола ханага хьежача, ханаца цхьана гӀабоаккхаш дӀаваха хьажа веза, амма бакъда ший гӀулакхацеи, Ӏадатацеи, эзделацеи, деналца хоттаденна дола хӀама дицдалийта мегаргдац. ДӀабахача даьша хоза масал да вайна дитар. Цар хьагойт вай войла дезаш, барт болаш хила дезарг. Вай войла хьагӀ еш хила йиш йоацарг. Къаман сий керттера хила дезарг. ХӀара зӀамига саг, йоӀ яхь йолаш хила безарг. Бакъда из кхетам вай хургбац, вай дунен Ӏилма, дина Ӏилма Ӏомадеш, дешаш, къахьегаш ца хуле. Иштта вай хуле, вай вахар, вай мохк, вай тӀехье сийлахь хургья. Дала гешт долда байначарех, Дала гӀазот къоабалдолда цар. Дала вайна иман, сабар лолда. Цу тайпара бала кхы вай къаман бӀарга ма гулда.